Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi nawwir qulubana binuri ma'rifat wal yaqin wa adkhilna ma'al awliya'i wa salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babir rahmatillah. عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم والعمل والنشر. اللهم يسر لنا بالحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, hari ini kita bisa memulai membaca salah satu kitab akhlak yang masyhur di pesantren. Ini salah satu kitab adab yang banyak dipelajari di pesantren-pesantren, termasuk di pesantren di daerah kita Kalimantan Selatan. Alhamdulillah, Allah menolongi kita sehingga kita bisa memulai membaca kitab ini. Nah, mudah-mudahan kita mendapatkan ilmu yang manfaat dari membaca kitab ini, dan mudah-mudahan juga kita dapat barakatnya. Kita kaum memahami ilmunya dan ditolong Allah Ta'ala kaum mengamalkannya. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan keharibaan junjungan kita baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Baik, kakawanan seberataan, mari sama-sama kita membaca kitab ini, berharap mendapatkan ilmu yang manfaat dan barokahnya. Dipersilahkan dibuka kitabnya. Kita mulai di bagian awal, di bagian muqaddimah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Dan telah berkata oleh penyusun kitab, beliau memulai kitabnya dengan ungkapan Bismillahirrahmanirrahim, disebutkan di bagian awal karena menggawi salah satu suruhannya Rasulullah. Apa suruhan Rasulullah? Setiap gawian pekerjaan yang baik-baik hendaklah dimulai dengan membaca Bismillah supaya bertambah keberkahannya. Terlebih khusus beliau ini kan mengarang kitab, menulis kitab dimulai dengan Bismillah. Nah, kayak itu juga mudah kita kaum mengamalkannya, hendaklah gawian-gawian yang bagus dimulai dengan Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Supaya bertambah keberkahannya. Nak makan, baca Bismillah. Nak minum, baca Bismillah. Kita hendak guring, baca Bismillah. Nak baca kitab, Bismillah juga. Kemudian kita lanjutkan. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali. Dan beliau melanjutkan dengan ungkapan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Ini pengarang kitab, penyusun kitab mengingatkan kepada kita bahwasanya pujian itu tertentu hanya milik Allah. Sehingga ketika kita mendapatkan nikmat, mendapatkan kelebihan, apapun bentuknya itu semata-mata milik Allah. Munnya kita kada ingat kena bahwa itu nikmat Allah, bisa kena timbul di hati merasa harap pada orang lain. Misalnya kita belajar lalu kita dapat nikmat ilmu, dapat paham, lalu ayah merasa lebih daripada orang lain. Nah, ini musannif penyusun kitab memulai dengan Alhamdulillah, mengingatkan kita bahwa nikmat Allah Ta'ala, kebaikan-kebaikan itu milik Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang Allah Ta'ala faddala, melebihkan, mengutamakan Bani Adam siapa? Yaitu kita sebertani, kita manusia ini Bani Adam. Kita ini anak cucu keturunannya Nabi Adam alaihissalam. Nah, Allah Ta'ala melebihkannya itu dengan apa? Dengan hartakah?
kada. Dengan jabatankah? Kada. Dengan rupa nang baguskah? Kada. Dengan banyaknya pengikutkah? Kada. Dengan apa? Bil ilmi wal amali. Bani Adam itu menjadi mulia itu dengan ilmu dan amal. Menuntut ilmu lalu diamalkan, menjadilah orang itu bertakwa. Menuntut ilmu agama lalu diamalkan, jadilah bertakwa. Nah, Allah maha lebihkan kita tuh dengan ilmu dan amal, kada dengan yang lain. Nah, maka hendaklah kita meraih kemuliaan yang hakiki itu, yaitu ketakwaan. Dengan jalan apa? Dengan jalan ilmu. Al ilmu wasilatun ila taqwa. Ilmu itu jalan untuk mendapatkan gelar takwa nang sesungguhnya. Ilmu dan amal, kada nang lain tuh kada lah. Nah, kita kemudian ala jamil alam, kita tuh lebihkan atas siapa? Atas seluruh alam. Nah, siapa nang paling mulia? Orang nang di muka bumi ini, orang nang paling bertakwa, ya kah? Allah kada menilai hambanya tuh berdasarkan bentuk rupanya. Kalau ai nang paling bungas, nang paling mulia, kada. Allah kada membeda-bedakan hambanya, menilai hambanya tuh berdasarkan hartanya. Kalau siapa nang paling sugih, nang paling banyak hartanya, nang paling banyak duitnya, itu nang paling mulia, kada juga. Allah kada menilai hambanya tuh berdasarkan pangkat dan jabatan. Kalau siapa nang paling tinggi pangkat dan jabatannya, itu nang paling mulia, kada juga. Bapang napa nang dinilai Allah Ta'ala? Nang dinilai Allah Ta'ala itu adalah ketakwaan kita. Allah memandang kepada hati kita, nang di situ ada ilmu lah. Dengan ilmu dan amal, nuntut ilmu agama lalu diamalkan, lalu kita dapat takwa, itu nang dinilai Allah Ta'ala. Nang lain tuh bang, itu munnya kada ada takwa, kada bernilai apa-apa. Jabatan kalau kada disertai dengan takwa, kada berarti apa-apa. Kesugihan, kekayaan, rupa nang bagus, itu kada berarti apa-apa kalau kada disertai dengan ketakwaan. Nah, modal takwa itu ilmu. Nah, maka hendaklah kita sungguh-sungguh meraih dina. Mun nang lain kada dapat, kada apa-apa tapi mun ini kada kawa kada, ini modal. Wassalatu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Dan musannif melanjutkan, ujar sidin, mudah-mudahan salawat itu tercurah kepada siapa? Kepada orang yang paling mulia, kekasihnya Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu siapa? Sayyidil Arabi wal Ajam, itu penghulunya orang Arab dan orang Ajam. Seluruh umat manusia, junjungannya, pimpinannya yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi, dan mudahan salawat itu juga tercurah kepada keluarganya Nabi. Ujar guru kita di Martapuran apa? Wajib kita menghormati, mencintai keluarganya Nabi, yaitu para habaib dan para syarifah. Kita memuliakan karena mereka itu adalah anak cucunya Rasulullah. Alimkah atau orang biasakah? Orang biasakah? Sedih. Pokoknya kita disuruh memuliakan. Kayak itu kalau guru-guru kita di Martapura melajari kita, mendidik kita supaya mencintai keluarganya Nabi. Wa ashabihi, dan sahabatnya Nabi. Yang para keluarga Nabi, sahabat Nabi itu ya Nabi yang ulumi wal hikam, itu tempat terbitnya sumber ilmu dan hikmah. Mereka itu belajar dengan Rasulullah, kemudian mereka itulah yang kemudian menyebarkan dakwah tadi sehingga Islam tadi sampai ke tempat kita. Wa ba'du, kemudian falamma ra'aitu katsiran minat tullabil ilmi fi zamanina yaziduna ilal ilmi wala yasiluna aw min manafihi wa thamaratihi wa hiyal amalu bihi wan nashru. Kemudian musannif melanjutkan penjelasan beliau, falamma ra'aitu katsiran minat tullabil ilmi, manakala ulun melihat banyak dari tulab para penuntut ilmu fi zamanina, pada zaman kami ini, mereka itu yaziduna ilal ilmi, mereka itu bersungguh-sungguh hendak belajar, hendak nuntut ilmu, hendak sekolah. Wala yasiluna, tapi kada sampai, kada mendapatkan ilmunya tadi, kada dapat nang dituju tuh. Nah, orang nuntut ilmu hendak dapat ilmu Allah. Nah, kada dapat jisidin. Au min manafihi, kada mendapatkan manfaat dari ilmu itu. Wa thamaratihi, dan buahnya. Apa gerang samarat buah ilmu itu? Wahyal amalu, kada kau mengamalkannya.
Kenapa jadi demikian? Yahrumuna, mereka itu tercegah, terhalang. Kenapa jadi kayak itu? Ujar Sidin tadi berucap menjelaskan dalam kitab Sidin ini, ulun banyak melihat para penuntut ilmu, orang yang belajar menuntut ilmu, tetapi mereka kada mendapatkan, kada sampai kepada ilmu, kada sampai kepada tujuan, kada mendapatkan ilmu tadi, kada dapat buahnya, kada dapat manfaat ilmunya. Kenapa? Lima annahum akhtau tara'iqahu, karena bahwasanya mereka itu tasalah di dalam memilih tarik. Tariknya apa? Jalan, tata cara, adab-adab, syarat-syarat, metode dalam belajar. Jadi orang nuntut ilmu itu ada adabnya, ada tata caranya, ada kaifiatnya, kadang sembarangan, Pak. Kita dalam urusan dunia aja tah. Dalam urusan dunia nih, mun kita tasalah kada dapat hasilnya urusan dunia tak, apalagi urusan akhirat, apalagi urusan di dalam menuntut ilmu agama. Mesti ada syarat-syaratnya, ada tata caranya, ada adabnya, kada nang sembarangan nang sakahandak nafsu kita, kada ada, ujar Sidin. Nah, mereka itu tak salah di dalam memilih jalan tadi, sehingga kada mendapatkan hasilnya, kada mendapatkan ilmu yang manfaat dan barakah. Tak salah wataraku, dan mereka itu meninggalkannya. Nah, kan orang untuk ilmu itu harus menjaga adab dengan gurunya, dengan kawannya, tokalah dan seterusnya. Karena dalam kitab sini ada dijelaskan. Nah, wataraku syara'itahu, dan mereka meninggalkan syarat-syaratnya. Orang untuk ilmu syarat-syaratnya ada, jadi Imam Syafi'i. Wa kullu man akhta'a at-tariqah dhalla. Barang setiap orang nang tasalah di dalam memilih jalan, dhalla, mereka tu sesat. Wala yanalul maqsud, dan kada sampai kepada tujuan. Qalla, sedikit, au jalla. Jadi kalau orang itu sudah tasalah dalam memilih jalan, nyaman maunya sampai pang kada kada sampai ke tujuan. Ulun si Pahrul hendak ke Matapura, mun tasalah jalan, orang hendak ke Matapura arah ke hilir sana, hendak ke Matapura tuju ke hilir. Sekalinya si Bahrul tuju ke Hulu sana, tak tuju ke Kaltim sana, Kalimantan Timur, kada sampai ke tujuan. Jadi mun hendak menuju Matapura, jalan harus bujur meniti jalan, menapaki jalan tuju ke Matapura. Kalau hendak ke Kaltim, Kalimantan Timur, ke sana, jangan sampai tasalah. Muntasalah kada sampai tujuan. Kayak itu jualah orang menuntut ilmu. Kalau orang hendak menuju mendapatkan ilmu tadi, ada jalannya, ada caranya, ada thariqahnya, ada metodenya. Jangan sampai tasalah. Sebab kalau sudah tasalah kena kada sidin dhalla, tersesat. Nah, rugi umur, rugi waktu kita nuntut ilmu lawas-lawas tapi kada dapat manfaat dan barakahnya. Maka itu penting kita mempelajari kitab akhlak, kitab adab, di antaranya ini yang berbicara tentang adab penuntut ilmu, supaya ilmu yang kita pelajari ini bermanfaat dan berbarakat fid dunia wal akhirah. Kita lanjutkan. Kemudian wala yanalul maqsuda, sudah tadi qalla au jalla. Aradtu wa ahbabtu an ubayyina lahum tariqat ta'allum ala ma ra'aitu fil kutubi wasami'tu min asatidi. Jasidin karena tadi melihat kasihan para penuntut ilmu tuh banyak yang menuntut ilmu tapi kadang mendapatkan manfaat dan barokah dari ilmunya tadi, lalu Sidin tergerak hati kepedulian Sidin kepada umatnya Nabi Muhammad, para penuntut ilmu. Sidin apa jar Sidin? Lalu ulun tuh hendak apa? Menginginkan dan menyukainya, menolongi nih orang yang menuntut ilmu tuh. Sidin hendak menjelaskan bagaimana tata cara, metode, adab-adab orang dalam menuntut ilmu. Dan itu tadi Sidin dapatkan dari fil kutubi, di dalam kutub itu kan jamak dari kitab, di dalam kitab-kitab yang Sidin pelajari. Nah, wasami'tu min asatiji, dan dari apa yang Sidin dengar dari guru-guru Sidin. Jadi Sidin kasihan umatnya Rasulullah, bubuhan penuntut ilmu, bubuhan santri nuntut ilmu tapi kada dapat manfaat dan barokahnya karena tasalah tadi jalannya, tasalah tariqahnya. Lalu Sidin hendak menolongi tadi, lalu Sidin menulis kitab tadi.
Tujuannya supaya menjelaskan gasan orang yang menuntut ilmu, nangka ini syarat-syaratnya, nangka ini adab-adabnya, nangka ini tata caranya, nangka inilah metodenya, nangka inilah thariqahnya. Di mana Sidin dapat ilmunya itu dari kitab-kitab yang Sidin pelajari dan dari penjelasan guru-guru Sidin. Itu di Sidin min asatidi, dari guru-guru. Itu kan jamak asatidi, dari guru-guru Sidin. Nah, itu ulil ilmi wal hikam, dari guru-guru Sidin yang berisi ilmu, dari guru-guru Sidin yang alim juga. Kadang mungkin bang menjelaskan mun kada alim. Nah, guru-guru Sidin alim, dari guru-guru Sidin para ulama besar wal hikam, dan mereka yang ahli di dalam ilmu adab, ilmu hikmah, ilmu tentang kebersihan hati, ilmu tasawuf. Raja'at du'a li fihi al-mukhlasin bil fauzi wal khalas. Dan Sidin mengharapkan, Sidin mengarang kitab ini mengharapkan apa? Mengharapkan keselamatan dan keberuntungan fi yaumiddin, di hari kemudian, yaitu di hari kiamat kaina. Sidin mengarang kitab ini kada ada tujuan lain bang, kada anak terkenal kayak itu kada. Kalau anak dijadikan dipuji-puji manusia kada, semata-mata mengharapkan keselamatan dan keberuntungan di akhirat aja Sidin. Mudahan Sidin didoakan. Nah, mudahan kita dan para guru-guru kita, termasuk musannif, mudahan kita terkumpul di dalam surganya Allah. Amin. Ba'da ma istakhartullah ta'ala fihi. Nah, setelah Sidin minta petunjuk kepada Allah Ta'ala dalam mengarang kitab ini. Wasamaituhu, kemudian Sidin menamai kitab nang dikarang Sidin itu Ta'limul Muta'allim, Tariqat Ta'allum. Nah, Ta'limul Muta'allim ini kitabnya salah satu kitab adab, salah satu kitab akhlak yang membicarakan tentang adab menuntut ilmu. Ini cukup, kitabnya sangat masyhur di kalangan para santri di pesantren-pesantren ini dipelajari, termasuk kita di Kalimantan Selatan. Nah, kalau orang sekolah di Matapura, ngaji di Matapura, insyaallah ini termasuk salah satu kitab yang dipelajari. Wa ja'altuhu fusulan, dan aku jadikan Sidin dan ulun susun kitab ini fusulan dalam beberapa pasal. Nah, ingat situkin dulu lah. Nah, kita tadi alhamdulillah kita membaca mukaddimahnya dulu. Alasan kenapa Sidin menyusun kitab ini, yaitu menjelaskan gasan para penuntut ilmu supaya nuntut ilmu itu bermanfaat, berbarakat. Dan di tadi bagian penting dari mukaddimah Sidin tadi apa tadi? Ini kata-kata yang ditekankan oleh guru-guru kita apa? Umatnya Nabi Muhammad, Bani Adam itu apa? Mulia dengan ilmu dan amal Sidin. Jadi hidup sederhana kada apa-apa, hidup kada diisi harta banyak kada apa-apa, kada terkenal kada apa-apa, kada diisi jabatan kada apa-apa. Lah, yang penting itu kayak pacarannya kita menjadi orang yang bertakwa, kita taat ibadah kepada Allah. Nah, modalnya apa? Ilmu. Jadi hendaklah kita memprioritaskan masalah menuntut ilmu nina. Tampulu wabil khusus nang kanang anum-anum nina, tampulu masih anum, tampulu masih sehat, tampulu masih banyak waktu. Namun sudah tuha menyesal mun kada menuntut ilmu. Apakah orang tuha tu kada wajib menuntut ilmu? Tetap wajib menuntut ilmu. Menuntut ilmu tu sampai mati. Tapi kalau sudah tuha tu kayak beda lawan nang anum ini. Kalau nang anum ini inya potensinya besar. Awak sehat, hendak berduduk. Nah, duduk kayak ini namu telah kitab sejam 2 jam kada apa mun orang tuha sakit pinggang. Hendak baca kitab, mata lah kada hawas, telinga lah kada kau mendengar penjelasan guru, duduklah kada kau lawas sakit pinggang, macam-macam alasan panci lah buntus, rinjing lah hangit, kopi lah pahit, ya kah? Nah, mudahan kita ditolongi Allah Ta'ala kawa ikhlas dan istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita lanjutkan lagi karena di pertemuan selanjutnya masuk kita karena di pembahasan awal. Nah, itu gini dulu lah. Alhamdulillahirabbil alamin.